Ang kaisa chwla bai tongkha do. Mane o chwla khai Ganesh hinwi sao do. Ganesh, bo ayang maising ang bini bihik bo. Atwi hinwi borok ano jobordosti khaiwi bihik bwsa gosiwi bo ang bai kaijakha do. Bahai khe proof wngkha bo cha ayang maisingo nwng je bini bihik bini bwsai hwnanai? Bo kunu proof riya dara do. Bo je sao ano, ang agi o nini bwsai, ang Ganesh, nwng ani agini ani bihik, ayang maisingo nwng ani bihik, yang maisingo bo nwng ani bihik, nono rutugwi ang phaimani hinwi bo ano direct sao dara do. Hwnkhe nwng khai bahai khe le amo hai borok rokno bisas khaiwi je ayang maisingo Ganesh nini bwsai, bo Ganesh ni bwsai nwng tamo akol nini khe bono bisas khaikha? Puila swkang norok sanai tabukni jora belaini kirima sisa tei mwnwi kothok kahaisi. O video no party jora kaham khe naidi, chini life ni atwi kok eba khe abotwi video amono puila norokni bwskango sana thang tongo. I Tiprajwk Ganesh mwtai bai hamjagwi tongse 1.5 bosor ulo kagwi eba khe ignore khlai tonwi rwjakha Ganesh mwtai bai. Ang norok kubui no khnakha, i Tiprajwk Ganesh mwtai bai hamjagwi kaijakma ulo tongse kagwi rwjakha. A bagwino i mwnai bwrwi dukhu nangjagwi chwngno bini problem eba khe story share khaikha, Ganesh mwtai bono chalak hamjagwi tongse kagwi rwkha hwnwi. Chini atwi kokrokno khwnai norok mwnwi twtwino uansuk tongkhana, tamo kobor kok sai tongkha, Ganesh mwtai rok bai bomtwi khe hamjagwi kaijalai manba hwnwi rok. But chini video naitongnai joto dara bai tei mwnai song, o kok kubuino khoroksa Tiprajwk Ganesh mwtai bai hamjagwi kaijakma ulo tongse kagwi rwjakha, belai kheno uanama singsa. So phaidi khe chwng tini a Ganesh mwtai sabo tangwi Ganesh mwtaini kok sana nangkha, kubui de Ganesh mwtai bai hamjagwi kaijalai kaham khe bisingni kok sai manlaina, a bagwi agini hai kheno video no suruni simi suru khalai phinai. Chwngno tini story horni bwrwini mung sana thangliya, bini hamjakma chwla Ganesh ni real mung bo sana thangliya, haiphano a chwla short film video rok khaio. Jora phaikhe jotono phunugwi reveal khainai, kebo mwthagwi narwgwi manglak. Tangwi hinkhai o chwla bai bwrwi jora tongsini kaham khe kok sai bujilai hamnai khe ba hamlai thung. Jodi jora tongsini bujilaima kwrwi hinkhai next video bomtwi khe phaino jora se kok sasinai. Phadi tabuk chwng tangwi chwlano Ganesh mwtai hwnwi kok sana nangkha, kaham khe sai manlai phinai. Puila swkang chwla o bwrwi bai malai phuru, aphuru sakno Ganesh mwtai hwnwi bwrwino sao, "Ang le ayang maisingo Ganesh mwtai se, nwng le ani bihik se eba Ganesh mwtaini bihik se. Chwng khoroknwi ayang maisingo bihik bwsai se. A bagwi ang tabuk yang maisingo bo nono nugwi hamjak thangkha. Ang le nwng bai simino tabuk tei waisa kaijagwi nukhung khaisinai. Ang nini Ganesh mwtai se." Chwla amo hai kheno bwrwino puila nukphuruno sakha. A jora yang bwrwi bo sakha, "Ang le bwrwi sikili se, nwng le kaijagwi bihik bwsa manjak tei ayang maisingo jesa phano wngthung, nwng bai le kaijagwi manglak." O bwrwi sikili atwi sama jora chwla sakno Ganesh mwtai gosiwi sao, "Nwng se ayang maisingo ani bihik hinkhai, nwng baino tabukbo yang maisingo kaijagwi nukhung khai tongnai." Chwla Ganesh atwi saphuruno Ganesh ni puila bihik bo yang bwrwi sikili no sao, "Ani bwsai bai kaijak sidi, ani bwsai bai kaijakya hinkhai ani bwsai le kobor wngwi thanai si. Tamoni hinkhe bo le mwtaini bwsa, mwtaini bokto manjak, bo ayang maisingo Ganesh wngjak, a Ganesh ni bagwino tabuk bini bihik nono maya khe bo kobor wngwi thanai." Puilani bihik amo hai khe sakha. Yagulo chwla Ganesh ni bwsajwk bo i bwrwi sikili no sajaokha, "Ani babu bai kaijak di, ani babu le nwng kwrwi tongwi manglak. Ayang maisingni simi se nono bihik hwnwi chongwi phaima bagwi tabukbo nono nugwi hamjak tongjaokha eba tabukbo haino nono naitugwi phaima bisingtwino nwng bai malaikha." Chwla Ganesh mwtaini bihik or bwsajwk atwi khe mang yang bwrwi sikili no bar bar kok sama bagwi paithago hinkhai o bwrwi sikili bo bisas khwlaino i chwla bai mondiro habwi kaijagwi paikha. Mane bwrwi bo gosi nakha ta, ayang maisingo chwla hinkhai Ganesh mwtai, bo hinkhe o Ganesh mwtaini bihik hwnwino o bwrwi sikili bo bwkhao gosima bisingtwino chwla Ganesh bai mondiro habwi kaijagwi pailaikha. Amoni ulo hinkhe tei tamo sasinai, chwla Ganesh mwtai gosinai ba bihik duijon logi twi salbrum yakar debra thwise swlai tonikha. Atwi khe mang chwla logio bihik duijon twi tongmani 1 bosor 6 mas wngkha. Tabuk hinkhai o chwla Ganesh mwtai yang second bihik eba last ni bihik no kagwi rikha, "Nwng Ganesh ni bihik wngnani upojukto kwrwi, Ganesh ni bihik wngwi manglak." Chwla Ganesh mwtai gosinai tabuk khe abotwi kok sai second bihik no kagwi tonwi rikha. Amoni ulo phano second bihik o chwla Ganesh mwtai no bar bar call message khai sao. Haiphano o chwla Ganesh mwtai hinkhe ignore khlai kagwino tonwi rikha. O chwla sakno Ganesh mwtai hwnwi gosinai je message khlaimani amo joto proof evidence chini aro sokpaijak. Jodi o chwla sakno Ganesh mwtai hwnwi gosinai bai second bihik jora tongsini kaham khe kok se bujilaima kwrwi hinkhai next video jaga chwng joto viral khainai proof evidence bai baksa. Tei khoroksa bwrwino mwtaini mungwi life nosto khaimani eba bwrwi sikilino mwtaini mungwi life nosto khaimani o case bo chwng riya le tongglak, siring khe tongglak. Aphuru Ganesh mwtaini bini shokti, bini phan power bai sakno bachi rithung. Jodi bo jora tongsini bujiya khasiya hinkhe. Okay, phaidi chini main topic o. Chwla Ganesh Mwtai hwnwi gosinai second bihik bai kaijagwi 1 bosor 6 mas ulo Ganesh Mwtaini bihik wngnani upojukto kwrwi hwnwi kakma yagulo bwrwi salbrum kabwi chwlano call message khaio. Haiphano chwla o bwrwini number joto jaga block khai ignore khaino tonikha. A bagwi bwrwi kaptwtwi laijak salo chwngno contact khlai borokni A to Z story sama yagulo chwngbo ayang masingo Ganesh Mwtai wngnai chwlano bar bar call khaikha. Ang bo ayang masingo bo mwtai wngwi achai phaikha tei ayang masingo ani bihik saborok wngkhana. Tabuk yangni masingo naitugwi karna bagwino o chwla Ganesh Mwtaino bar bar call khaikha, but o chwla Ganesh Mwtai hinjanai chini call no receive se khailiya. Tabukni o jora hai khe ba generation o amo hai kokrok khwnawi chwngle belaino wanao tei mwnwinabo muchung hwnma kahai si. Bomtwi bwkha bai sana muchung khwna, ayang masingo ang hinkha ba Ganesh Mwtai wngo, nwng khe ani bihik Ganesh ni bihik. Amo hai khe bomtwi sana muchung khwna, mendra tei kok khwnana bagwi da chwngba kwthang tongma kwlai se buji manliya hai se. Paithakgo chwng amono sanai, abotwi phaltu bakpar langpang chini nojoro ta kwlai di, ta manjak di. Ta wngwi hinkhe bui bwswk bakpar phaltu bwswk langpang wngwi manba, chwngno bo sini narwdi, chwngbo bomtwi borok. So phaidi khe o bwrwi bahai khe bini sikili life nosto wngkha, amo chwng kaham khe sai manlainai eba khe bomtwi khe o chwla bai sakno Ganesh Mwtai hwnwi gosiwi ayang masingo ang khe ba Ganesh, nwng khe ba Ganesh ni bihik hwnwi bomtwi khe kok sai thwngwi life nosto khaijakha, amo chwng joto o bwrwini khuktwi kaham khe sai manlainai. Tei chwng paithago o chikon samono sapinai, jodi o chwla Ganesh Mwtai hwnwi gosinai, chwla Ganesh Mwtai chini video naiwi nokni problem no jora tongsini thik khlaiya hwnkhai next video jaga chwng proof evidence rwino joto reveal khainai a jora. Chwngle ukuluk usulunai borok ya, teibo phano nini Ganesh Mwtaini power phan bai nwngbo tamo khlai, chwngbo chini phan bai tamo khlai, aphuru chwng phunugwino rinai. Ang kaisa chwla bai tongkha do. Tongkha bolte, ang khe sikla do. Tongkha bolte mane o chwla kayakjak, ang bo o kayakjak nang no bubai kunu ang first time hamjak ya. Bo bai sudu ang boro bai short film khaikha do, Kokborok short film. Kokborok short film khaikha, hwnkhe bo bini bihik bwsa tongo, bwsa makham tongo, bihik tongo. Boro ano, boro bai ang short film khai tongo, ang bono dadu nugo do. Dadu hini ang boro bai short film khaikha, hinkhe bini bwsa, bihik bwsa khai boro ano gosiwi, mane o chwla khai Ganesh hinwi sao do, Ganesh, bo ayang maisingo ang bini bihik bo, atwi hini boro ano jobordosti khaiwi bihik bwsa gosiwi bo ang bai kaijakha do. Mane ayang maising kok sawi da? Ayang maisingo ang bini bihik hinwi, bo ano yang maisingo naitugwi phaio hinwi, boro ano bihik bwsa khaiwi gosi laiwi, boro ano jobordosti khe ang bai kaijakha dada do. Mane bahai khe proof wngkha bo cha ayang maisingo nwng je bini bihik bini bwsai hwnanai? Bo kunu proof riya dada do. Sudu bini mayo, bini bwsajwk, bini bihik, borok khud niji gosio je bwsai ano agi rutugwi phaio hinwi do. A borok? O borok ni bihik bwsa sao, o borok ni bihik bwsa khud niji gosiwi borok ano joto mane nokni borok rok borok gosiwi ang bai jobordosti khai borok ang ano bini nokni mondiro abo ang bai kaijakha. Ayang maisingo bini bihik hinwi? Ayang maisingo bini bihik hinwi bo ang bai jobordosti khai kaijakha. Acha, do, hwnkhe kaijak pore khe? Hwnkhe kaijakmani pore hwnkhe dada do, bo ano bini mondiro bo ulta khai tongo dada do. Ochai bo? Bo ang bai, bo ulta khai tongo, hwnkhe bo ang bai 1 bosor 6 mas 7 mas wngkha do. Kaijakmani 1 mas 6-7 mas wngmani pore hwnkhe dada bo tabuk hwnkhe ano bini bihik bwsa gosiwi bwsa busu, bwsa bwtwi gosiwi nanai borok bo tabuk khe ano yakarwi rikha. Kaijakmani koi mas pore? 6 mas pore? Kaijakmani 1 bosor 6 mas wngwi tongo tini bai. Acha, hwnkhe 1 bosor 6 mas pore khe tabuk khe bo nono tangwi kagwi rikha? Tabuk hinkhe borok ni je bihik bwsa gosiwi nanai borok, bo tabuk hinkhe ano yakarwi rikha, ano direct bo block khai rikha. Tangwi yakarkha bo khe? Mane dada khna do. Ang bo to bo bai agi tongna bagwi ang gosiya dada. Ang bo to bono agi sajak nini bihik bwsa gwnang bahai khe tongwi manai. Kunu dino bihik kaisa bai se borok ni life kaham khe tongwi maya, bahai khe kwnwi kwnwi tong manai. Ang kok no sao dada bo wngo do. Hwnkhe bo ano sao je, bo je sao ano, ang agi o nini bwsai, ang Ganesh, nwng ani agini ani bihik, ayang maisingo nwng ani bihik, yang maisingo bo nwng ani bihik, nono rutugwi ang phaimani hinwi bo ano direct sao dada do. Ganesh mane khe Ganesh Mwtai? Mwtai hinwi sao dada, ano mwtai hinwi bo nao, ano bihik bwsa borok ano mwtai hinwi nao. Ba. Borok Ganesh, bo khe Ganesh mwtai sin tong sio, nini bwsai sa ayang bai. Ati hinwi sao dara do, ang nono kunu tu hoi saya, nono ang ani, mane bo ano je, ang bai je text khaimani, ano je bo viral khainani, nwng ang bai text khainani, viral khainani hinwi je ano SMS khaima rok joto proof tongo ani thani. Acha. Bo ano mwtwi hinwi sao na o dara do, ang bono actually do, bini bihik bwsa tongo, bwsa bwtwi tongo, bahai khe bono ang hamjakgwi manai dara na. Bo ano mwtwi khe bihik bwsa, mane bihik bwsa bo ano koi koiwi, ano wngwi wngwi tongkha hwnkhe bo dara, ang bo to tei tamo sanai ba, hwnkhe ang jokhon tei borok bai tong tong, bo shooting khai tong phuru bo to borok ano jur jur khe mwtwi khe narwkha, do kok kwrwi jur jur khe narwkha ba, ang bo biswas khai ani, ang bo to buini bwsai phano ang bo bwsai hinwi uansugwi tongkha dara borok bai do. Hwnkhe khwnagra ang kok nwng do thik ase buini oro thangwi short film khaikha, shooting khaikha. Hwnkhe Ganesh mwtai hwnmani bo khai, a pujari khai, bo norok baksa short film khaio. Bono, bono oroni, bono oroni wngo. Nayok. Ai nayok ya, bono o jagani owner ta YouTube owner, mane, YouTube channel ni owner bo. Acha, hwnkhe nono to thik ase bo nakha, nama pore hwnkhe bini bwsa bo nono ama hwnwi gosi nakha, bini bihik bo gosi nakha, nwng ai masing bihik hwnwi no. Bini buma, bini bihik bwsa, bini bihik bwsa borok pal khaino, ang tongya tongya himani borokni je khub gosi borok ano narwkmani aphuru. Abagwi nwng bo bwkha lonwi kaijak kha ta? Ati hino ang bo tongkha dara, jokhon ta ang gosiya borok ano bihik bwsa, bihik bwsa o je nwng bai ang kunu walaiya mwnai, nwng bai ang kaham khe tongnai. Hwnkhe bwsa bwtwi ba ano ama ama hinwi no borok bo ano ringwi tongo, hwnkhe kaham khe nungbo lai ang borok bai miliwi tongkha do. Ni tongmani yagulo hwnkhe tini je problem tamo wngkha? 1 bosor 6 mas tamo problem phaikha tabuk? Tabuk problem phaimani hwnkhe dara mwtwi hai 1 bosor 6 mas wngwi tongo tini bai. Bo tini bai ano 11 da 12 din wng tongo, bo ano yakarwi kwlang thaka. Yakarwi kwlang thaka bo ano direct ano mwtwi hin sao. Bo nije ano hamjagwi nanai borok dara do. Borok nije ano hamjagwi. Tani se kaka non tam problem? Borok nije hamjagwi nanai borok ano bo tabuk nije ano mwtwi hin sao je. Bo tabuk nije mwtwi hin saina o ano je nwng ani ano mwtwi hin saina o je nwng ani bwrwi wngnani like ya, nwng ani bihik wngnani mote ya hinwi sao ano, nwng hai third class ni bwrwi ya hinwi sao ano. Hwnkhe ang sakha, ang aswk third class ni bwrwi hinkhai nwng ano agi first time nwng ano nugwi nwng ano hamjakha na belai na, nwng niji nugwi nwng ano nakha na. Tabuk tangwi ang nwng third class bwrwi hinwi nwng ano tanga naiba. Hwnkhe? Hwnkhe ang sakha dara bono do. Mane first time borok jokhon te bo ano jokhon te hamjagwi naphuru, bo ano nugwi siwi bo ano nakha na belai na. Tabuk bo bahai khe ano ang kunu khaima kwrwi kunu wngma kwrwi bo bahai khe ano third class bwrwi nwng hai bwrwi ani bihik wngnani mote ya, nwng hai bwrwi ani bihik wngnani like ya. Obo bahai kok phaikhe ba tabuk. Hwnkhe nwng khai bahai khe le amo hai borok rokno bisas khaiwi je ayang masing Ganesh nini bwsai, bo Ganesh mwtai nwng tamo akol nini khe bono bisas khaikha? Abo ang buji manya. Dara khwnadi do. Ang bo to mane tongtho abo. Tamo buji nwng believe khaikha ang buji manya ta. Ang bo tamo sanai, ang bo to kaisa bwrwi borok do, mane kaisa borok bini bihik hinjaknai, bini bwsa hinjaknai, abon khai bisas khai khai tongkha, ang bo to bwrwi borok, ani bo to bwkha norom bere, abo ang bisas khai phano tongma khana do, ani chaya wngkha na, hai phano bole ano mwtwi khe ani life nosto khaimani chaliya ble. Tabuk hwnkhe? Tabuk hwnkhe tamkha nono, nwng bihik gwnang upojukto wngya. Tabuk hwnkhe bo, tabuk hwnkhe bo ano mwtwi sao je, bo ano mwtwi hin sao do, bo dara do kwcharo. 2-3 mas phuru bo bini bihik bai kagwi pura ang bai tong sukha do kwcharo. Koi mas? Wngo first bihik bai 2-3 mas, mane bo nogo ano twlangwi tonikha. Bo nogo ano first twlang tonimani pore hinkhe bihik bai kutung, bihik ni je khud gosiwi twlangmani pore hinkhe no bihik chajakya wngkha je, bo bwsai agi bono gosiwi najak pho je, bono nainai, bono nainai hinwi bihik bwsai gosijak pho do. Bwsai kwnwi kwnwi nainai hinwi bwsai gosijak pho. Hinkhe bwsai kwnwi kwnwi nailiya, bwsai suda ano simi naio ta. Hinkhe aboni bagwi bihik joljakha. Bihik joljakmani bagwi hinkhe, pore hinkhe bwsai ano bara o twlang thaka khwaio. Khwaya ano bara tonmani pore hinkhe no Ang saka, ang bo to kunu nwng bai sikla tongmani bwrwi ya ble, nwng ano hamjagwi namani nini bihik hinwi nwng. Ang direct saka dara bono do. Nwng ano hamjagwi se namani hinkhe ani bo to life tongo. Nwng jemon nini bisingno nini nogo nwng jaga jomi ba tongthai jaga nwng swnam di ma haino ani bo nango dara haya da. Nwng ano bo hamjagwi nago hinkhe ang bo tongma jaga nang ble nang bo direct saka. Ani bo life tongo. Nwng bai tongwi tongnani ba nwng ani taka kwlangdi. Teibo nwng bai ang tongkha ani bo. Noksai jaga kaisa tongnani jaga kaisa ang bo nango. Ang hai khe mang tongmaya ble ani life nosto wng ble hinwi ang direct saka dara bono do. Hwnkhe bo sao de, ang nono kunu jaga bagwi rimaya. Nono kunu tongma jaga, kunu chama jaga ang khai rimaya hinwi. Hwnkhe hai hinwi tamo mani kok. Ang bo to nini bihik ble nwng ano hamjagwi namani hinkhe ang bo to nango. Jemon nwng bono chanani jaga khai rima haino ani bo nango ble da na. Nwng ano tangwi nakha ba. Nwng ano tangwi nakha ba hinwi swngmani. Bo bukhuk sitra use khaio, ani lwi khna bagwi nago nono ang sao da ang direct. Hingke ang bo to thunani borok ya ble, ang bo to life tongo. Ang mansam thani dara do, ang onek kosto nango je, ang to bono ang buini bwsai phano do, kok bono hamjagwi nakha. Ang bo hinjani bwla ang bo bono khaini bui tongkha. Hingke bono ang bisas khaimani pore dara bo bai ang tong tongkha do. Hingke bo khe ano tangwi hai hai khe ba. Doniya to bakpar borokni thakmung kwrwi mwnai. Yasi paja somon kwrwi nwng amo hai no se choice khai khe bo to amo ni tong sinai. Direct kok bo tei tamo sanai ba ang ba. Bini bihik tong bwsa tongmani pore phano nwng bai amo hai khe tong tongkha ba. Borok to hamya no bwle kaham nwng se kaham wngnani. Nini nojoro mokol bwskango nwng hamya se puila nugwi tongkha. Nwng tei phano bono amo hai khe believe khai thang oro mistake ba nini no kwlaikha. Chini bwkhak twi ba. Obo to mistake ani no. Hingke norokni ache to nong channel mung tamo? Ha? Nong channel mung tamo? YouTube channel ni mung da? Eh? Hingke tabuk khe, tabuk nung khe tam nai? Bo to nono ba khe nini ayang maisini bwsai Ganesh, nwng bo khe mwtai, nwng bo mwtai bihik hinwi saino hamjagwi paikha. Hai de ba? Hingke hamjak time pore tabuk to nono ang to khna de. Hingke tabuk nono mwtai ni bihik wngnani upojukto kwrwi kha, Ganesh ni bihik wngnani upojukto kwrwi kha hingke tei kagwi rijak kha. 1 bochor kagwi rijak kha, block khai rikha, block khai rikha. Kakmani koi din wngkha? Kakmani darai ko tei sapta kaisa kainwi wngkha. 1 week, wngkha khe tabuk nokhe tam nai? Je bo to nono ama khe chalok thwngkha, thokokha, ta nwi tam nai? Nini ama twi nai khe tam nai? Ang khe naio je. Mane bo bai directly ang seriously bo bai ang bwskango swnam muchungo. Bo tang ya ano mwtwi khaikha. Aswk se bo bini bwkhao bo chajak ya hinkhe bo oino bwrwi tong le ano tang ya hai khe thungkha. Nini thani to evidence tam tam tong? Ang thani bo bai je tongmani photo, bo bai bini mondiro je bo amai kaijakmani joto video tongo, photo tongo. Hingke je bo ano WhatsApp o nwng hai bwrwi nangya, nwng hai sindal nangya je emon ano je comment khaimani joto no ang thani tongbaio. Joto ano text khaimani joto bini photo ang thani koi ekta tongmani ang bai je tongphuru photo bujakma rok joto tongbai ang thani. Ani ma babu bo to tam sanai do. Mane ang ani life emon dara do ang onek kosto se ani ma babu tong bo kwrwi hai. Mane ano care khaya ani ma babu bo do. Hwnkhe ang ani ma babu no care khaya phano ang ani life ang mansukmani je ani ma babu ano care khaya phano ani bwsai phano ano sara jibon hamjakgwi kaham khe thangnani hinwi ang mansugwi tong nangmani babai. Bujikha.